Kuiraklaba Yaunupagi Manglani ngasi mangphaunare yamna santi leiba mafam amada khoigi kungangi mafam amani mafam asi Irengband amadi Sora anigi tainaba mafamda leiba jagani asangda labuk lamhang amadi manak nakpada leidiba community khudingmakna khudong chaba adu amadi anouba manglan anouba chapter ama makhoigi punsida puraknaba amadi lakadoriba generation amagidamak haibadi miyam inkhalakliba angang singidamak semjakhiba sajakhiba mafamni football turf ground. Welcome to GJ Football Arena. Ngasi date 5 July 2026 ki yaifraba numit asida GJ Football Arena gi inauguration ngasi yaifraba numit asida thokle mafam aduda aihak su chatuna ngaiha cover tawjarubani video footage khara adu mayam dai mathang sum hapcharake mayam su matam ngaiha kaithoktuna footage asibu mayam yengbiu yam nungai mafam aduda chatluba miyoi kaya amasu laktuna mafam aduda turf ground adu yechibirei turf ground adu khajitang hoigi chawmali 5 men soccer adugi area dagi khara hena chawpa 7 aside football sanaba yaba mafamni mi tare sanaba yaba jaga du sudum numai football ground do khajik khara hena chaw 5 men aside kinatib aduna mayam su karigumba kanda interest leiraga di amadi matam phangba kanda mafam asida lakpiduna adum mayam su entertainment or practice toroba or imanaba singa warm up tawraba exercise tawraba adum mafam asida yagani inauguration numit aduda team marini sanagiba yam nungai sanaba loiraga chaklen amasu sinki proprietor GJ Football Arena gi proprietor aduna ningtina sinbira marang nakpada leiba village ki chaniche imai ben sing su sangsilaktuna makoisu saruyaki Irengband hairi mafam se hoigi Kakching gi constituency manungda leiba manung chana leiba lamamani Sora dagi khajitang sangsalaga ko aduga turf ground asi Kakching dadi ani ohum dumaina lei no son side ki oinadi Sora amadi Irengband som side ki oinadi turf ground asina ahanba turf ground ni GJ Football Arena gi proprietor na sinbiri su inkhalakli bangang sing mathangi generation sana khonabada thawai yawnun ba makhoi interest ki oina nisab sa charaga mangkhidanaba football gi lamda kanaraba amadi career fajana semba yaba hojik khudong chaba du India da hojikti fajana leirabaneba aduna adu sing adu mayam du khallaba matungda GJ Football Arena gi proprietor na miyam da khudol oina mafam asida turf ground asibu likhakhibani pikliba ngang sing ngangi angang sing imai ben parents sing su turf ground asina kudong sawa ma sodina piraga nikhali dream big, play with heart, respect the game at GJ Football Arena. Football gilamda sanarakpa apauba player legendary player star player sing prithvi the power sing makoisu hana power ga le nateba say example Ronaldo hairasu Ronaldo khoisu matam amada struggle taw matungda practice mayamba amadi honaba mayamba taw matungda forokiba ngaktani ana feel asina matam pumbada with passion with unity loibanaidaba mayamda khudong chaba opportunity then endless possibilities mayamba pibasu oidasanu haidana mayamda haijari welcome to GJ Football Arena where dreams begins and champions rise. Masi hairaga mayam. Punamakpu kokmana khurumjari. Thank you everyone. Thank you. Yaifare.
ngasi yatang mga majing numiti ayok pung nipan tapo matamda Kakching Assembly Constituency manunggal layba dumba yamna masak thupa sport ki talent layba amasung yamna tunggi puthokke khanjariba dumba koi thoiji tap ase inaugural function pangthokchari ariba inaugural function asida maru oina koi Naurem Nukusil, Fighter, Ball Fitting, Dumba, Yamba, Musum, Kuji, Akman, Masa, Ogo, Sumpitam, Loinana, Maku, Vidiba, Boji, Baba, Tada, Ganga, Loinana, Gumsa, Ekoi, Nasigi Punchasi, Yamati Maru, sport ki potential laiba, Lungu, players, Nasigi, activity, Sigi, Tukadeba, Yumbuni, si Toriba, when our English now shall say, Atubo, Lomdamasida, Kakching Amsung Tobal District Asida, Walk Shatagana, the sport Silamda, Equality Association, Mayam Lenkasu, Kakching Migrate again, Dom, Putana, when we the pushing Mazabaka, Mr. Yata, Equality, Atubumba, while the member was an sport, Pabalai, Aduna City, Masang Laiba. Mating yawa kajaba sanarosing putopa amasung risadagi lakhoknabagi achouba lambidi masigi hariba koi thoigi tapasini asina maram warkanda sora Irengband palen Kakching ni maruina leibiba prajasan soja piraga aigi tin semaga rutin naina koi tapasigi koi mafamda sanabagi putong chapnoda koi healthy society ma koi better sense ama society